Via Crucis. Nama saya Emilia Amos, nomor kad matriks 36 DOP 19F1038, mengambil jurusan Diploma Pengurusan Pelancongan. Saya telah berjaya menamatkan latihan industri selama 5 bulan di syarikat Mosopiat Heritage Village. Mosopiat Heritage Village dibuka pada tahun 1 Mei 1996. Dia untuk memperingati kisah Mosopiat dan budaya bagi kaum Kadazan Dusun yang ada di Sabah. Mosopiat merupakan seorang lelaki yang digelar sebagai pahlawan pada 300 tahun yang dahulu karena dia telah melindungi kampung daripada serangan musuh dan pencuri. Aktiviti yang terdapat di Mosopiat Heritage Village yaitu package yang pertama yaitu guided tour dan package kedua yaitu cultural show. Package yang pertama, pelancong akan bersama dengan guide dan guide akan menerangkan aktiviti yang ada di Mosopiat Heritage Village seperti sejarah Gintutun Domo Hoing, House of Skull, food tester, tempat memprosesan padi, fire making, dan game area. Dan termasuk juga dengan complimentary gift seperti bookmark dan coffee and tea. Package yang kedua yaitu pelawat akan dibawa ke Dewan untuk menyaksikan persembahan 2 jenis tarian. Yang pertama Sumazau dan yang kedua yaitu tarian Magunatip. Visi dan misi Mosopiat Heritage Village, visi yaitu menjadi museum hidup bagi pameran budaya bagi kaum Kadazan Dusun dan tarian unik untuk pelancong ke Sabah, sama ada dari antarabangsa maupun Malaysia. Dan misi yaitu mewujudkan masyarakat yang budaya, berpengetahuan dan meletakkan kebanggaan Sabah khususnya di kalangan Kadazan Dusun. Serta organisasi bagi Mosopiat Heritage Village yang diketuai oleh Direktur dan dibantu oleh Sales and Marketing Director and Finance Director dan terbagi kepada 5 jawatan yaitu Admin, In-house Guide, Cafe Assistant, Maintenance, and Cultural Department. Sebelum memulakan lawatan berpandu, pelawat perlu mendaftar dan membuat pembayaran di kaunter pendaftaran. Selesai membuat pembayaran dan mengupdate pelawat masuk ke dalam sistem komputer ataupun WhatsApp, pelawat akan mempunyai guide bagi menerangkan setiap aktiviti yang terdapat di Mosopiat Heritage Village. Guide akan memberikan bookmark kepada setiap pelawat yang datang bagi tanda kenangan di Mosopiat Heritage Village. Pelawat diberi masa untuk memukul gong sebanyak 3 kali untuk seorang sebelum memulakan cerita tentang sejarah Mosopiat. Terlebih dahulu, guide akan memperkenalkan nama dan cerita latar belakang Mosopiat. Stesen yang pertama yaitu sejarah tentang Batu Gintutun. Gintutun ialah nama yang diambil dari satu roh kerana pada 300 tahun dahulu, kampung tersebut dilanda wabak penyakit misteri. Tiada penawar yang boleh menyembuhkan penyakit tersebut. Penduduk kampung itu pun risau kerana ramai yang meninggal akibat diserang penyakit tersebut. Penduduk kampung itu pun berbincang untuk meminta bantuan daripada Bomo yang disebut Bobohizan bagi kaum Kadazan Dusun. Lalu Bobohizan itu pun pergi ke alam roh untuk meminta bantuan. Terdapat satu roh yang bersetuju untuk membantu yaitu Gintutun. Dengan syarat Gintutun mempunyai permintaan, rumah dan makanan. Rumah tersebut yaitu batu dan 4 jenis binatang seperti kambing, kerbau, ayam jantan dan kinzir. Masing-masing mempunyai 7 bilangan. Setelah selesai meletakkan batu itu ke kampung, sesuai permintaan Gintutun, mereka membuat upacara ritual yang diketuai oleh golongan Bobohizan selama 7 hari 7 malam tanpa henti. Setelah selesai membuat upacara ritual, lama kelemahan penyakit itu pun hilang. Stesen yang kedua yaitu House of Skull, di mana terdapat tengkorak kepala yang masih disimpan dalam anggaran 300 tahun. Sebelum masuk ke rumah, terdapat satu pantang larang yang harus disebut yaitu Sio Domo Hoing. Ia bermaksud permohonan maaf kepada nenek moyang kerana masuk ke rumah mereka. Di situ guide akan memperlihatkan kepada pelawat 42 bilangan tengkorak original yang dipenggal oleh Mosopiat dan menerangkan elemen lain yang terdapat di rumah tengkorak tersebut seperti peralatan Bobohizan dan pedang Mosopiat dan banyak lagi. Setelah selesai menceritakan sejarah tentang Gintutun, Domo Hoing, dan rumah tengkorak, guide akan membawa pelawat ke tempat makanan tradisional Sabah. Di situ terdapat minuman tradisional alkohol seperti lihing, talak, dan sikat. Terdapat juga makanan seperti tuhau, surending, tuhau, buah bambangan, dan ulat sagu. Pelawat boleh mencuba makanan tersebut sekiranya mau. Stesen yang keempat yaitu tempat pemprosesan padi.
Masyarakat Kadazan Dusun pada ketika dahulu terdapat tempat untuk menyimpan padi yang dinamakan tangkop. Selain itu terdapat alat tradisional untuk memisahkan kulit dengan beras yaitu tosung. Pelawat juga akan melihat cara menghidupkan api dengan cara tradisional. Alat yang digunakan hanyalah bambu. Tempat camp area. Pelawat akan mencoba bermain permainan tradisional Sabah seperti sumpit, lastik, tampanau, dan pancing botol. Stesen yang terakhir yaitu tempat penyimpanan alat bagi kaum Kadazan Dusun. Terdapat peta Sabah, pakaian Kadazan, peralatan semasa upacara perkawinan, dan alat musik seperti gong dan kulintangan. Setelah selesai membuat lawatan berpandu, guide akan membawa pelawat ke kafe untuk berehat sambil minum kopi and tea yang disediakan untuk pelawat. Untuk cultural show mempunyai dua sesi, yaitu sesi pagi pada jam 11 dan sesi petang jam 2. Pelawat akan menyaksikan dua jenis persembahan tarian, yaitu pertama tarian Sumazau yang merupakan tarian bagi suku kaum Kadazan Dusun, dan tarian kedua yaitu tarian Magunardip yang menggunakan bambu. Tarian ini merupakan tarian bagi suku kaum Murut di Sabah. Pelawat akan dibawa ke pentas untuk menari bersama penari di Mosopiat Heritage Village. Selesai membuat persembahan, pelawat boleh mengambil gambar bersama dengan penari di situ. Setelah selesai semua perjalanan aktiviti di sekitar Mosopiat Heritage Village, guide akan membawa pelawat ke tempat souvenir shop untuk membeli bela. Setelah selesai membeli bela dan mengambil gambar untuk kenangan di Mosopiat Heritage Village, perjalanan in-house guide pun selesai. Selama menjalani latihan industri di Mosopiat Heritage Village selama 20 minggu, terdapat banyak pengetahuan baru yang telah saya pelajari dan membuat pengalaman tersebut akan dibawa ke dalam pekerjaan sebenar selepas tamat pengajian nanti. Dapat memupuk dalam kualiti diri dan boleh mengurangkan rasa gemuruh seseorang ketika berhadapan dengan berbagai jenis karena pelancong atau pelawat. Selain itu, dengan menjalankan latihan industri, saya dapat menyesuaikan diri dengan masalah yang sering dihadapi oleh setiap pekerja. Ini akan membolehkan saya untuk menjadi lebih matang dan dapat melaksanakan tugas yang diberikan dengan usaha yang terbaik. Syarikat Mosopiat Heritage juga bertanggung jawab untuk memberikan pendedahan kepada pelajar sebagai satu cara untuk mendidik pelajar semasa menjalankan latihan industri dan dapat mengemukakan ide dan pandangan yang lebih baik. Ia juga melatih pelajar untuk bersemuka dengan pelbagai reaksi pengguna dalam kerja-kerja pengurusan pelancongan. Pelajar akan menyerap pengalaman yang diberikan ketika latihan industri. Saya berharap agar Mosopiat Heritage Village terus mengambil pelajar latihan industri kerana ia adalah sebuah organisasi yang boleh memberikan impak besar kepada masa akan datang. Justru itu, pelajar juga dapat banyak pengetahuan dan pengalaman dalam dunia latihan industri. Akhir kata, saya dapat menjalani latihan industri dengan berkesan. Sekian sahaja dari saya, video ringkas latihan industri. Terima kasih.